Ad ɛeddiɣ ad cebbḥeɣ. D tislit tajdiṭ. As qqaren Mulud yewwi-d yiwet xir n Cakira. Zzin u la taille, xmec fell-i. D 6 n ṣṣbeḥ, ilaq ad kkreɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel, ad ssewweɣ lfaḍur. Xir a nanna, uɣal ar yiḍes, mazal lḥal. Anef-as nekk ad ixemmen ccɣel, d'accord? Yella ad swejdeɣ lfaḍur. Ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli, tekkseḍ-iyi aɣbel. Wwiɣ-d tislit d wawal. Ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad ittqewwa Rebbi timital-im, ncallah. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ad kem-iɛuzz Rebbi a nanna. Ulac deg-s. Iḥrez-ikem ula d kemm, ncallah. Ay a yemma yesdawcen igerdan. Ay a yemma, ay aqerruy-iw. Seg wasmi i yi-d-uriweɣ ur rbiḥeɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ deg uxxam-agi. Deg mi ara d-kkreɣ, xdem wihin, xdem wihin. Wellah ma mazal ad nnaleɣ lḥaǧa. Bezzaf. Alo, axir weltma ɛzizen. Ma nniɣ-am, wwiɣ listiqlal. Ḥemdullah, iferrej-d Rebbi fell-i. Ur xeddmeɣ, ur ssewwayeɣ, ur ssirideɣ, ur tterfadeɣ, ur srusuɣ. C'est bon. Ad kem-id-ɛezzi teqriḥt, imi kemm d tameṭṭut, ussan imezwura kan. Ziɣ akka i tgiḍ, yak? Iɣaḍ-am d Mulud-iw meskin, ittuwexxed i tmeṭṭut. Ruḥ, ad m-d-yefk Rebbi tacmat ara kem-icemmten.